Urang Minang basilek ndak basingguangan doh, tapi tahu nan manang, jaleh nan kalah. Di lahia tagak bajarakan, batin di dalam baku ampeh. Kalau lawan marantang kida, ingek-ingek tangan nan suok bamukasuik. Apobilo urang tagak itiak digantuangnyo kaki sabalah, mako usah tagak alih di muaronyo, badantang pusek kanai tungik. Tapi agiahkan sandiang badan, umpan jo tapak tangan, urang bapikia mamasuaki. Dalam paraturan IPSI, lawan nan rabah dietong kalah. Tapi hati-hati jo silek Minang. Ado kalonyo lawan sangajo marabahkan diri, sabab garakan di bawah labiah lincah, posisinyo kuat. Ah, silek awak ko ndak batanago, bana. Pado hakikatnyo bacakak bukan mahadu tanago, tapi mahadu utak. Maandalkan tanago tanpa parhitungan samo sajo jo bunuah diri. Urang bisa mamanfaatkan kakuatan lawan kalau posisinyo mauntuangkan. Kian dareh tanago tibo, tambah gadang sansaronyo. Makonyo, kakuatan silek Minang talatak di langkah ampek. Ka suok mancari aka, ka kida manjago jarak, ka bulakang manyarak umpan, ka muko langkah mamutuih. Hikmahnyo, sakali urang baniaik jahek, saba. Duo kali nasihati, tigo kali basiap-siap, cukuik ka ampek sosoh, salisiah ndak dicari, batamu pantang ilakkan. Jadi kasimpulannyo, dalam falsafah Minang, manyalasaikan sesuatu persoalan bukanlah dengan otot, tapi dengan otak.